To pini dak Koilamati, Koilamati Development Committee ahin pen sai angdeng klem nangji pusi pinpur along nangkepi, lasi laso amei along nangchetongdun Nilip Koilamati Development Committee ameiphu Longki Phangcho akehai, konchunbang Modon Kathar akehai pen danglok dak Karbi Lo Kacharli Asong konchunbang Barnabas Killing akehai pen chenglok dak ilitum nanglitum kachinghon ai local MAC Karbi Anglong Autonomous Council Pobitro Rongpi akehai, lapen ke Deopani constituency MAC Mukut Mahanta akehai, SDPO lake Pigu akehai pen danglok dak nangchetongdun sorkari gaonbura, rong asar lapen ke sarpi sarpo, riso ejang, epo phurun epei phurun, aphrangsi nanglitum aphan kadokave aphanta Karbi ningkan kimi mate Ingraji ningkan kimi, kadokave aphanta ningkan kimi akardom pajir, so aphanta kardom. Pini dak kevang ke ning karonglo lapen mane kevang along ta isi akopai lo, je nangtum kesung pen nangchingki chethan along ta isi akopai. Lasi dak neli social media pen an theklong long dak akesung, ladak Nilip constituency lapen Deopani chehoilok a constituency kedam kevang pen chenglok akaprek kaprek akesung pen an dak theklong. Lasi neli dak mathabom, pining pen chuning pen ke kamatha pangchenglo je Nilip a constituency konan kapangchingthur mo, sai angmo kedengponji aphan neli bor-ipon. Athe dak Borpung Darpung pen chenglok, penan ahavar, tovar pen chenglok, kejun alang pen chenglok, me kelele adim ta dopik lang. Lasi neli nangtum nangcherap chetudunlo pulote lahai ningkan isi hini angbong lahai keklemponji aphan neli kapetangji aphan neli bor-iponpo. Lapen ke moi elong longni field development pen chenglok dak Risa Kahidi pu, lapen dak open stage, lapen ke dak nangputhu open stage field, lapen ke earth filling, la kethom abang ke non penap penapdik pen le pangcheng ta chokpo, labang ke neli nangtum aphan nangpiponpo pusi lamchak nangpilo. Lapen longle apatta pen mohet alangli pen non chingkilo, hadak survey tarvey tang-etlo pulo, lasi forest pen, forest alongle pen akaprek jongsi ka-apply do pulote halahai abang ke nangtum aphan hithi rui rui ni angbong longle apatta nangpi-etji aphan neli bor-iponpo pusi nangtum aphan lamchak nangpilo. Hadak local MAC ke nangtum ching, nangtum tangka poisa chirung nangne lapen tangka poisa pi nangne nangtum longvekji, ilitum alongle lake ano kaprek alongle ilitumsi longvekji. Lapen ke dak la dolong ajil dingklui pen laso dolong ajil dingpiklo, laso dolong chu aphrang ta neli dak vanglo, vang pen ke hala Alom Khan a contractor aphan pen chenglok nelitum Team Karbi Anglong penan EM MAC atum vang. Lapen ke engineer pen chenglok officers atum ta dolo, halaso ta police atum an ta dolo, lasi halaso amonit lo chetoklo neli. Halaso ta chini laso amonit aphan neli ning samse si lo pachetoklo. Pachetoksi alangphan abatai batailo. Notice kipi, time and against lo. Notice kipi sita alangli arjuji dar asonsi dolo. Redesign nangji pulo, ladak chokche pulo, redesign pen neta neli hadak angsong peklembom, peklembom engineer aphan peklemsi non van-etlo. Lasi halaso contractor aphan neli Karbi Anglong Autonomous Council pen neli alangliphan KSPC Dokmoka thana along nongve hinilo, hem kamsang beng-etlo don nanglitum. Lasi non ako pini neli vangthu abang ke dak redesign klem-etlo, lasi non alangli chepulo chiklo jonni ra achitim pu. Sita rat athengno neli pulo chiklo jon phli angbong ke dak tangvek nangpo, jongsi tangte pulote ako hem kamsam kebengji kali a contractor aphan nepjek si dak ilitumsi ta hem kamsam along ilitumsi hodai nangpo, lasi alang contractor aphan. Athe contractor payment ta ponlo. Kam keklemkle pulote lake ilitum ta langding nangne. Athe dak rat akesung pen ilitum jokvek nangji don nanglitum. Lasi nanglitum dak neliphan nangpulo, engineer ta lar nangji pulo. Laso engineer ke chokche pulo, lasi engineer tame non abang ke dak nangtum along Raju Timung, alanglisi non engineer rang lapen ke alangliphan neli sanction pi-etlo, dak kam la continue kelangji aphan neli alangliphan dak kapori pabor-i aphan neli pudunlo. Lasi ladak la dolong ketanglo pulote laso atovar abahak adim ke meme, abahak adim ke me, kai no do, lasi local MAC pen Pobitro Rongpi akai pen nelitum chingvai chingsai pensi laso atovar kapemeji aphan neli bor-i ponpo, lapen nanglitum dak ason ason dak isi Binpur along nangpilo, lahai angton krehini do, isi isi pen kapechunji aphan nanglitum aphan neli rat athengno bor-i ponpo pusi neli lamchak nangpilo, la ningkan isi hini angbong lahai kapetang-etji aphan neli bor-i ponpo pusi nangpilo. Lasi kadokave ta ning arongpiklo, nangtum dak Koilamati Development Committee pen tongsokot nanglitum kachingrum apot, lasi ilitum ansose ilitum kam klem ponbom lonang, lapen ke ilitum lahai budi sore ilitum chipi ponbom lonang, nanglitum ta meni ilitum aphan budi sore nangpidun bomlo, lapen nanglitum abudi sore ta nelitum enji, ilitum lam lun ta meni ilitum chepechoi bomnang, lapen ke nanglitum lapu dojoi ke chokche, ahut pen ahut neliphan nangchingvai chingsai nangji, ba neli ta chitini da titi Karbi Anglong angkang si kelang ni athai dopik. Ilitum ajilding krui pen kachesong, Hemprek pen chenglok lahai akam dam ilitum keklem nangji akam dolang. Lasi ilitum dhorom chipupe pin pen kha, ilitum keduk keplang chipupe pin pen ilitum dak lahai akam ke anta me ilitum sayang deng dang ilitum pichun nang, lasi nanglitum ahirjume kaiketa kenangsot, nanglitum acherap chetus kenangsot, lasi kadokave ta puthot neli ningkan kimi ahirjume nangtum aphan nanghang arnam angno nanghang pisi neli lamthe ta ingtonikoklo, kardom. La keso kene cancer keso di jang. Nalo. Hala, Daniel. Utpul Amrit Abhiyan pu apot, la. Daniel, Daniel.